Haino hailam sogo khajani takote buku songrono somung channel tinike tui phaijoga jinga ba a songi chanan hene phaidingan video pa sang norok nai tongdi norok nugui manana ang bahake songi chan norok waise pa no bahake saya khona ge ang tini songmani no norok nai tongdi bahake song nahade ekdom jinga kaham ekdom khagmani bu ketal kuno or bithirok koroi bithiro je eta ekdom klei norok nugui mangkhana koto koto phano ekdom klei se engkobno hele bagenai ge yang songnani bagay abo ang kaham kay sui na kao o ang kay rui ase ge ekdom pukhrini kutung a ge obono tabok joto to songla ordek songnai aboni bagay ang ordek nargi tonai ke nahadi je songnani no ang asukna kha tabo somrna kisa baji nanani bagay hingke sutui kisa rei rekha sutui rawi asuk no mix khaina ganai tabo kisa haino kisa rak sadorok kaino baji ui nanai ta geyango nahadi jinga no norok no helebai phunuka mo haikena sirige ang helebka ekdom klik kuno busli phano kara koroi hingke obono bo jinga no bo kaham kai sui side ke tonai jinga no bo geyango songnani bagay ang asta jira na kha kisa asta jira no kisa yogi nanai ta motom khai mui sanani bagay asta jira no kisa yogi nanai hingke ang jira ba simino mui songnai aboni bagay hingke nahadi kisa chaksi haing khangke tabo tiklai sinai kisa rus khaina khata kisa chaksi khaye motom nani bagay hingke tabo tiklai nai ke tiklai thanda ka nahadi ke ojora mosok thang kisa tarpore hasing kisa nai kuno risum tai pias kun phano riyam sörwini mui songnai ke yango thok rekhang karai box hawi thok rekhang ke thok tungui haike kaino a baji sinai nahadi thok tungui haike angka a no baji na bage angka kaisa kai rekha angkai o thogono mui songna ba asuk thok kabang reli angka a phon tam kaino ang baji nai ke tag phirogi nagina asuk to kasa khaya ba phirogi nai tabo ikobo hai chaksi sino khainai mane rak sadorop khai baji nai ta nahadi mo haike no bisi baji na nangya local aba ke bisi baji ke thogya singi thango ga mo haike kisa rak pro ke baji na khangke jao ta ke abono tabo thok sokore tiklai sinai ano ga hano hai taisa baji phinai je tongmani jotono baji oi tiklai bai sinai ba haike no serei tak bo hano phontam no rei phiwana mo hakeno baji ui jotono ti sabai sinai je tongmani nahadi jotono baji kha chaksi ke baji na bai khang jotono tiklai bai kya hingke tabo ang o thogono jinga no baji na sinai nahadi jinga no ang kaham ke sui toni kha ang o thogono a baji ma thogono jinga no bo kisa baji ui nanai nahadia thogono angtek onyo kuno thogrelia thogono jinga baji kha engko tabu baji phurongge kuno somrok tardi somrok riya wino baji di somrok khangkai jinga noromoi butui nongkhore munui thanai norom ngai abani bagai engke kisa obo hakeno baji wi nanai ta kisa nahadi bo hakeno baji wi na khang kuno sutui borliya som borliya bo hakeno thogo baji wi na khang ke tabuk tikhlainai kaisa koimong norok ni thani norok jodi na ane channel lo katalangai tongkhang kai norok ane channel lo subscribe khairi di te ani video no like di te share khadi nong ni friends te family rong no norok ni hamjamam belai no nango asuk no hambai ngen norok ano comment sinya robota pok di comment sidi gen nahadi ang jinga no tabuk tiklai sinai ordek mungkha suk to muya suk to kumun khaya ordek mungkha jinga bo kisa kara khai baji ui na kha abo haike jotono tiklai na bai khe jinga no bo nahadi ke tabo thogono mui songpinai ang jinga ti sabai man yagulong ke tespata kaisari rekha ka asta mosok thi kaisari rekha ge tabo jira simi se rui mui songna ba asta jira kisa thogo baji na phiunai ge asta jira motom ba haingi haike chaksi ngi haike angke ang je hulmani jira yokjak rus khaijak jira ge tarpore mosok kathang hasing hulmani obono rekha te kuno riya kuno mosla riya kuno pias tai risum rok riya ge tai baki mosla rok bo riya ta omsuno rui songnai nahadi mo haike ang mosla hulmani jagao kisa tuina oi sui tai sa ri phika
obono tabo mufunai hasing tai moso gothang to gothang hai diba hingke obono tabo mufunai to ba haikhe no koloi hingke nahadi mo haikhe koli rwbai mani yagulo hingke srapnani chengma hai wngkha hingke o jorao ang bajijak jinga no rwirwkha tabo obono bo mix khainai jinga bai o je mosla rok no jotono mix khainai mosla bolte jira no ta hingke mix khaikhe hingke o jorao khai tak som riri sinai mui ni onusari som rwnai hingke som rwkha hingke tak jinga bo norom sinai ta noromoi munnai hingke som rwui kisa mix khai rwano haino hai tola srapnani chengma hai wngkha hingke norok hor kom khlaina di hor kom khairidi hingke khamoi thanai jaboni bagui hingke tabo mix khaimai yagulo ang swtui rwnai tei kuno rwya som swtui simano rwui songnai doina powder bo ang rwya tei moso kwthwi guri bo ang rwliya obono swtui bai som simano rwui songnai ta omo haikhe songui chakha hingke belai no thogo tabuk satungni jorao jinga no mo haikhe songui chakha hingke ekdom thanda ngota chakhai bohok bo thanda mane sori aram nangma haingo thanda ngo obo haikhe norok songui chaya khongkhe chainai di waisajak belai no thogo hingke tabo srapnani chengkha hingke ang mui bwtui riri sinai ang khai tui thanda no rwirwkha norok nangkhai tui kutung bo rwimano hingke ang khai tui thanda no rwirwkha hingke obono tabo koloi rwirwkha kisa mui bwtui rwmani hingke koloi kutugui phaikhe hingke aa riri sinai abo muna nango he diba hingke nahadi kutugui phaikhe hingke o jorao ang aa riri sinai abo muna nango ang to kisa kisa simise chaksi chaksi kai rak sadro baji nama ba hingke abo muna omono kaham kai songnai tabo kaham kai kutuk rwnai kwchar majaro kokoli rwnai abo haikhe kokoli rwui no kutukmani nahadi bwtui rankha sijagui tongkha hingke o jorao ang hor off khai rwkha muni se thangka muna bo klai jinga rok bo jotono munkha abo jotono munkha hingke nahadi mo hai wngkha swk kothok motomasi jib jib wng tongkha jira yogui rwmani bagui khakhaya norok buji mankhana ang jinga bai songmani norok chaya khongkhe chainai di satung jora rogo hingke obo belai no taktui to belai no tungo aboni bagui belai no thanda khaio chakha hingke tini ni bagui swngnung sitang taisa malainai norok bai next video o